Mam yʋʋr la Ouedraogo Emile dit Ali. M yaa jardinier n bɩ Boulmika. Mam dogame n mik m saamba tʋʋm kãngã zugu. La ne maam mam dag n ka considérer tʋʋmdã tɩ yaa tʋʋm ye. M wa n basame bala me yãk m yaa yem na n yiime wa m taabã sẽn yita n bao ligdi. M tãntame na n kẽng nasaar tẽnga pa zemse. Pipi m deng n tãntame n yi Libi sẽne se ka zemse tɩ m lebg n wa, le wa tãnte tɩ d fraude bateau, ay ka zemse tɩ m le lebg n wa. Troisième fois d le tãntame, ka yãk neng ye, mam sẽn wa rẽndã wã m pa le yi ye. Yetame tɩ masã wã mam lebg n dɩka m nin-kẽem tʋʋmde. Sɩda ka wã yaa sõma, yaa sõma. D pẽgda Wẽnd wʋsgo. Bala fo sẽn be zĩig ninga n tõe n paam n dɩɩsã fãa, dã la f me sek f meng ne yẽnda. Yaa sõma wʋsgo. Bala kambã ekol yaa ka la a yita, de-pãasdãmbã fãa yaa ka la a yita. Donc ka yɩɩda wã wa, sã n ka raagã sẽn mi wã lebg kɛɛ wã yaa, tõnd me ka zoet fõgs ne a ninga wa. Bũmb ninga sẽn kɩt t'a m wa yãk yam tɩ m na n kẽ nasaar tẽngã, naoor wʋsg yaa be la nebã paam ligdã n watẽ. Fo sã n zĩig tɩ yaa zagr kẽngame la a wa n mee zak, a wa n daa zak la, a wa n mee zak la, a kẽngame kɩt t'a yao pʋglg la. Non, fo me sẽn zĩ wã fo me rat n yɩɩ wa yẽ soab wa. Ligd ning mam sẽn dɩka n futme tɩ aventure, a sã n dag ka, saasã kãng wã mam miime tɩ m tõe n yɩɩga m taab rũnna, m tõe n yɩɩga m taab rũnna. Donc kɩtame tɩ mam menga sagenda kambã wʋsgo, b ra le yi ye, b paka bal tɩ ka wã yaa sõama. La kolla a vɩla ligdi. Tõnd zu le-kãsengã le yaa kooma. Koom sã n wa sɛ, ay tʋʋm sɩɩ yaa tʋm kiuug a yoob n dɩk yẽ n dɩ yʋʋm tõre. Kiuug a yoobã fo sẽn tʋmã, yẽ na n zã fo yʋʋm tõrã. Sẽoogo yaa koom ka tõe n maan bũmbu, sa-paoolg me koom pa sekde. Yaa yẽ la tõnd zu reesã ka. Ka rẽ tʋʋmdã yaa sõma, m nonga tʋʋmdã, mam menga yamã sɩd kẽelem. M nonga m tʋʋmdã hal sõma. Tõnd leb n tar difficulté rãmb yaa pagba sẽn mi wã kell n bɛs raagã. Mam maaka tɩ fraise 3000, mam maaka ka yɩ semaine tɩ 2500, après semaine yaa 2000. Nindaarẽ neb wa ka n tõm na n togsd bɩ yaa 1500, yẽ poore b zoe n sik lame wa 1000 francs. Donc yaa naoor ne tõnd wʋsgo yaa pɛgde. Wʋsg yeelame tɩ fraise ka kood ka wa. Alors que mam yaa m ka le yaa m wa yaa biig me ka paoor ye, sã wa ta yʋʋm 90 n dat n doglge le yaa biig yɛsa. La m dog n mikame tɩ nin-kẽemã bɩ a zug n tʋmdẽ wã. Tɩ yaa train wã la b rag n zãad bala fraisã ne basin sẽn kẽngdẽ a bizã. Donc ka wã wa n ka wʋsg me sekda tʋʋmde, yaa koomã n ka ka ye, ka rẽ koom sãn be bala vɩɩ ning tõnd tar ka wa sekda tʋʋmde. Wala neb n be n ka tar vɩkengã fãa ye la yaa sõma neba. Ka vɩʋʋgã wʋsgame la tʋʋm ye, yaa tõog n zã tɩ yɩ sõma, yẽ la tʋʋmdã. Ka rẽ ka wa yaa maam ne m yaopa la m kamba n be ka bia wã yẽ décédé lame la tõnd me sẽn ket n be ka wã yaa sõma, yaa sõma.